Ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwal tahe gona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwal tahe gona ma hupilit dalan mi alani togi
honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua
patuduhon dalam itu unang pasambuli luar sai togua jonok tuho unang pasambuli luar sai togua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe rona ma hupilit dalan mi togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasambuli luar sai togua jonok tuho nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu tahe honama hupili dalaki togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasambuli luar sai togua jonok tuho alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang pasambuli luar sai togua jonok tuho unang pasambuli luar sai togua jonok tuho
Ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe gona ma. Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar dan jemaat yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban dan pergumulan berat saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan kepada saudara. Kepada jemaat yang telah memberi perhatian kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara. Sebelum kita mulai pamurngeta mertang nao mahita. Amin. Tapuji matuhata sian bukuede nomor 110 ayat 1 ayat 3.
hite-hite gorni debata ama, dohot gorni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi perbadia, na tupalangi dohot tanoon. Amin. Kristus Yesus do nang gabe apisaran sian debata tu hita, gabe hati goran dohot habadion, dohot aluaon. Haleluya. Mertayang mahita. Ale Tuhan debata amana mina di banugijang selol matuhami ruana tugu nabadia pikiran nadinggan doat ruana ringgas pasauton ulau nadinggan. Selol madame tuhami asasonang hami mangolu di bagasan pangundimi saya marsinggatung mahatam mahami maradopon salut musunami. Seramoti jala pergugay mahami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata sian bukuede nomor 404 ayat 3. Tatangi mapati ni debata ima sian pesalmen debutolu ayat 4. Songonon madidok. Ainang pe merdalan au di dura linggoman ni hamatean dang hobiari permarahan. Ai hodo mandongani hau tukotmu doh batahim mangapuli au. Ima sahana atong rap mangidogogo mahita sian tuan debata lau mangulan nombat tu patik nai. Ale Tuhan debata saya pegogoy mahami mangulan nombat tu patik ni. Amin. Tabege ma perpujian sian ulaya Galilea.
Tapuji matuata sian buku LD nomor 742 akhir sahada 1 ayat 2. Tatopoti madosata nagodang tuadopan ni debata tapauduk be marohata mertayang mahita. Ale Tuhan debata pergogo na suatu dosan prasiroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pengulu hami. Hami halak perdosa na dangolon rotu jolonia bangsa habadiami manopoti jala mengangukon dosa nami. Masa jojot wa arsia hami ho marihite pikiran dohot hata doho pambenan nami narwai. Dang hualongi hami ho sian nasa roa nami, dohot nasa hati-hati nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami ubayan hami. Dibani tamado rimasmu, jala humu hami tu hamatian, saliling nililing na. Alani matporus mahami nueng tusi roham, nagudangi, mangido siya nasa rohanami, asesani dosa nami sa luhudna. Sarupi mahami, paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus, hana holongan ni roham, si panguluhami dohot ala ni guarmu na badiyay, ale Tuhan, asima roham dihami, halak na dangolon. Prasiroha jala mardigan basa do Jehovah lambat tarimas jala prasiroha godang. Dang dibentu hita hombat tu akka dosata jala dang dibalusan tu hita hombat tu akka jahatota. Songon asinurwani ama mida anakna asinurwani Jehovah di akka nama kabiari ibana. Asangapon ma dirbatana digijang. Amen. Tabegay puji-pujian siya anak kota NHKBP.
Tapuji matuhata sian buku ede nomor 476 ayat sada. Dada aku diambil Yesus don ampunaan lasrah aku nunggu beki Yesus i pangoluhan dan bea guru dia Yesus na umakap Yesus don ampunaan. Tabege mahatan ni debata tulpuk epistel di minggu tasadarion iman atas surat sian pesalmen tulplopat ayat 16 1 ayat 20. Tajama margati soring. Soso makaberi Jehovah. Semanatap do mata ni Jehovah tu akka bertigor jala pinggolna tu angguk nasida. Mangangguhi do akka bertigor gabe ditangion Jehovah do jala di paluan nasida sian agogotan nasida sudena. Lanpe perniapan ni pertigor alai di palua Jehovah do ibana sen sudenai. Saya hamati anon ni perjahat do ajahaton jala marutang do sugut akan nama kosong pertigor. Ima sahatna mertua doakan natumangihon hata ni debata jala no pepsa. Amin. Dan bagaimana puji-pujian sian punguan ina Deborah.
Tapu jemaat Tuhata sian buku ede nomor 440 ayat 1 ayat 2. Dia Tuhan Yesus nasa budo sudena na dog nang rosana Tuhan riko doro aku marhato mata Yesus tu Tuhanku dihapus di sisa Tuhanku doa dosaku nang ho ale dongan dihapus dia do damina nasa nang doraku mangolu nang mati di Yesus awan diribu di tanah nang lasirha dan dapat damina rupakan di sisa Tuhanku doa kadongsaku nang ho ale dongan di tabus nang ho. Tahatindak kon ma hapersiatai songona ditindak kon ni dongata sapersiata di sondok pertibion rak mahita mandok hau persia di debata jaoba hidoa ma parguna satu dosa na tupalangi dotano hau persia di Yesus Kristus anak di debata jaoba na sajadai iman dan tubuhan semaria naga begaben soton di perbadia adorang suabubuan hido tuata natuman bernit di panglus 100 namati terpajar di bana dia mesila natua mengulu di tamu nama mengulu dari patuluan amanai itu surga laun hudus jamu ni bata Jehovah amanai patuguna satu dosani di simai bana sogut tu tanoon mengulu do namati hau persia di tuan di perbadia jaladong sadaria nabadia Ulia topan ala Kristen akamadia do dia senang dosa do atai namandok mulak mulusong daging halak do dangulu nasra sudah amin. Tabegema titing namasa di minggu ta sedarion o tabegema punguan amai manager
Tabegema titing namasa di mingguta sadarion. Shalom. Amang inang na hinaholongan di bangsa Tuata Yesus Kristus. Tapa hut ma titing namasa di huriata di mingguan. Warta jemaat dengan topik Togu di bagasan Tuhani, kuat di dalam Tuhan. Yang pertama, nama minggu kita hari ini Minggu ke-13 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. Yang kedua statistik, ketiga Dewan Koinonia, keempat Dewan Marturia, kelima Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Keenam, kesekretariatan. Pertama, pada hari ini Minggu 25 Agustus 2024, kita mengantarkan persembahan ke depan altar beramplop untuk panitia tahun Oikumene Inklusif. Yang kedua, pada hari Minggu 1 September tahun 2024 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar beramplop untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Ketujuh, pelayanan, ibadah dan kebaktian wilayah. Di wilayah Efesus, pada hari tanggal Selasa 27 Agustus 2024, di rumah keluarga Amang Doktorandus BR Siagian MM, Inang Dr. Selvi J. Boru Hutajulu, MKes SPPK dengan alamat Jalan Todo 55 nomor 19. Di wilayah Korintus hari Rabu 28 Agustus 2024 di rumah Amang M. Sinaga SE Inang Situa L. Boru Huta Barat dengan alamat Jalan Tun Abdul Razak, Perumahan Multiniaga Townhouse Blok N nomor 25. Acara kebaktian tersebut dimulai pukul 19.30 WITA. Kedelapan, pengumuman A1. Paduan suara di pos pelayanan Goa. Pada hari Minggu 25 Agustus 2024, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kur Ama Ebenezer. Ibadah masuk pukul 18.00 WITA. Kedua, pada hari Minggu 1 September 2024 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kur NHKBP. A2, kebaktian pertama pos pelayanan HKBP Parepare. Pada hari ini Minggu 25 Agustus tahun 2024 akan dilaksanakan ibadah Minggu yang pertama dalam rangka pembukaan pos pelayanan HKBP Parepare. Dilaksanakan di rumah keluarga Amang M. Manurung Inang Boru Huta Gaul yang dipimpin oleh Amang Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan dan diikuti oleh Punguan Paropuan Naomi. Ibadah masuk pukul 16.00 WITA. Tuhan Yesus memberkati pelayanan dan perjalanan hambanya. A3, kur wilayah yang melayani di ibadah Minggu. Pada hari Minggu 1 September 2024 yang akan datang, kur wilayah yang mengisi paduan suara di gereja Bahasa Bata adalah kur wilayah Korintus. A4, menyaksikan iman. Pada hari Minggu 15 September tahun 2024 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan ibadah menyaksikan iman kepada anak-anak pelajar Sidi tahun pelajaran 2023-2024. Sehubungan dengan itu akan dilaksanakan pertama, ujian tulisan hari Sabtu 7 September tahun 2024 dimulai pukul 15.00 WITA. Kedua, ujian lisan hari Sabtu 14 September tahun 2024
dimulai pukul 15.00 disaksikan oleh orang tua. Ketiga, gladi resik hari Sabtu 14 September 2024 selesai ujian lisan. Tuhan Yesus memberkati anak-anak yang akan menyaksikan iman. A5, pesta panen manang pesta gotilon. Pada hari Minggu 8 September tahun 2024 yang akan datang, gereja kita akan melaksanakan pesta panen manang pesta gotilon dengan melaksanakan ibadah syukur atas berkat yang telah kita terima dari Tuhan dalam pekerjaan kita masing-masing. Kita akan memberikan ucapan syukur kita kepada gerejanya dengan mengumpulkan persembahan ke depan altar dalam amplop. Ibadah bahasa Batak, bahasa Indonesia, dan sekolah minggu disatukan di Sopo Talenta, masuk pukul 9.00 WITA. Setelah ibadah dilanjutkan dengan ucapan syukur atas penyertaan Tuhan selama tahun 2024. Tuhan Yesus memberkati. Amang Inang, setelah warta jemaat ini, Amang Pendeta Resort akan memberikan penjelasan manang panorangion terhadap pesta panen kita yang akan datang. A6, himbauan untuk punguan marga. Sehubungan dengan adanya kegiatan pesta panen manang pesta gotilon pada hari Minggu 8 September tahun 2024, dimohon kepada punguan marga yang akan melaksanakan acara pertangyangan manang arisan bertepatan dengan acara kegiatan tersebut, dimohon untuk dapat dijadwalkan ulang. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat berjalan dengan baik. A7, rencana jadwal kegiatan tahun Oikumene Inklusif 2024 dapat kita baca pada lembaran warta kita masing-masing. Kemudian jemaat yang sakit, mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjunta. Kedua, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang. Ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Keempat, Amang Aha Manurung. Kelima, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Keenam, Inang Nyonya Situaka Gultum CH Boru Pardede. Ketujuh, Inang Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. Kedelapan, Inang Nyonya MP Siletonga F Boru Samosir. Kesembilan, Inang Nyonya Situa AT Simanjuntak SLN Boru Siahaan. Kesepuluh, Inang Nyonya V Silaban R Boru Papahan. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Jemaat yang berulang tahun kelahiran, daftar jemaat yang akan berulang tahun dari 26 Agustus sampai 1 September tahun 2024, ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 4 orang, kemudian ulang tahun pernikahan ada 1 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Bagian E, jadwal pemakaian gereja. Bagian F, jadwal pemakaian Sopo Talenta dan gedung sekolah minggu. Selanjutnya, laporan keuangan Februari 2024 dapat kita baca Manginang pada lembaran warta kita, dan laporan keuangan Februari 2024 selanjutnya laporan keuangan pemasukan dan pengeluaran dapat kita baca juga pada lembaran warta kita Manginang, dan yang terakhir jadwal kegiatan 26 Agustus sampai 1 September 2024 dapat juga kita baca pada lembaran warta kita. Demikian Amang Inang, warta jemaat kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Pada kesempatan ini kami berikan waktu buat Amang Pendeta Resort. Horas kamang kenang. Somal na di tonga-tonga ni huriata say
hampir di akhir tahun do tapatupa pesta kotilon alai dung di makatai di rapo paralado diputuskan di patujulo di bulan September manang di hari 2 minggu naneng ro pesta kotilon naneng patupota jala di bulan November ima pesta puncak ima pesta okumene inklusif jala molo tapatupa pe di bulan September tang na mengurangi rasa syukur tatu debata ala gudang dotong na patupa di bulan Juni gudang dotong na bulan bahkan di awal tahun pedong do na patupa pesta kotilon ala memang di latar belakangi sian bona pasugit do istilah pesta kotilon ima pesta panen jadi setelah panen baru adong ma pesta kotilon mengucap syukur atas hasil manang ala basa-basa de debata berhasil akan naniulani ruas ni huri losong nido nang dihita molo di bulan September peta patuba pesta gotilo mana pesta panen di sima tapasahat pilihan dua dupan di debata sian tada mulai di rohatta ala basa-basa di debata to tudang na bertani behita song nakadongatan na di bona pasugit nunga di pasat debata mungkin bulanan bahkan mungkin ada mingguan dan harian di pasat debata basa-basa na dihita alai los nang patakason nami akamanga kenang nang pula dibayad di bortai tapasahat doi tu ama dohot ina na makasuhuton ulaun ima pesta kotiloni di tanggal 8 nanengro alani dos marohani ama dohot ina song dia metode na pakyota di ulauni sabui uli dengan pakyota song darat mengucap syukur tu debata alani basa-basana nang pinasahat na dihita song nang didok nakin molope ikon tapaudur ima akapunguan pertangyangan marga dohot manang arisan asam nang gabi mga bati di ulauta jala sabui sikop sudi rapi tamarlas ni roa marulupulup di tanggal 8 September naneng do ido naneng sipat orang nami unang salah persepsi dohita bahasa terhatop biasana di akhir tahun do tapatupa ima pesta kotilon ima kamang mulate madito hatta horas madito saluna Tapuji matuhata sebuked de nomor 115 aisada dohot udukna laos tapasama peliata Yesus Tuhanku di awan asa mangi utu autoktan koiro kui nani awan sonang di Oh Tuhan ku maaf Oh Tuhan ku maaf ku iroh ku inani awan sonang diho Bonsai godang dapat dango lagi takkan so Yesus dapat tahapi di sisa Yesus jude dosaki goda mero haki
Yesus bangun di aki. Yesus Tuhan bangun di aki. Dadang biada pos roh hakim. Oh bangun di aki. Damini debatana sumurung sian salut na roha. Ima mengerajai hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita kamanga kenang. Lasoni horas madia kadongan na dohot ibadah noeng melalui live streaming. Hatani debatana nang taripar dihita di minggu tasedarion di mana tersurat di Efesus 6 mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 20. Efesus 6 ayat 10 sahatu 20 jahama di tonga-tongata. Dukon ni iga betugu marohamuna di bagasan Tuhani dohot di bagasan hagugoonna na tugui. Solukon hamuma pahian senjata na siat debata asa tara rohamu uti-utian ni sibolisi. Aidada marukil hita mangalo mudar dohot sibuk. Aka harajau do, aka parhuaso, aka sigonggomi hasiangan hahulu monon, aka todi hajahaton na digijangi. Di baheni jalo hamuma pahean senjata na siat debata, asa terbahen hamuma ngalo di hari na jahati, jalahot jongjong dung di patuduk hamu sasude. Atong jongjong mahamu marhohoson hasitongan digoting muna akan naung manuluk ko baju-baju pertahanan ima hati gorani marsipatu mapat muna lau makaringgason barita dauli pardamyani aku ni sudenai jalo hamu malubu-lubu hapor siauni hai topan hamudo marhite-hite siani sude subia ni api ni parjahati. Jakon hamuma nang tahuluk haluaon dohot pudang ni todi ima hata ni debata. Martangiang mahamu mardonga sadok pangidoan dohot elehelek di bagasat todi manang sa di hari pe. Huhut dungo jala jugul totong tumangyakon saluhut aka nabadia. Nang ahu pe asa dibuha pamangaku madok si dohonoku laho pabotohon hahomion ni barita nauli mardongan hiras ni roha. Aitu sido disuruh au natarrateon asa marhiras ni roha ahu disi makatahoca songon natama. Hujah hadihat Indonesia Efesus 6 ayat 10 sampai 20. Akhirnya hendaklah kamu kuat di dalam Tuhan, di dalam kekuatan kuasanya. Kenakanlah seluruh perlengkapan senjata Allah supaya kamu dapat bertahan melawan tipu muslihat iblis. Karena perjuangan kita bukanlah melawan darah dan daging, tetapi melawan pemerintah-pemerintah, melawan penguasa-penguasa, melawan penghulu-penghulu dunia yang gelap ini, melawan roh-roh jahat di udara. Sebab itu ambillah seluruh perlengkapan senjata Allah supaya kamu dapat mengadakan perlawanan pada hari yang jahat itu dan tetap berdiri sesudah kamu menyelesaikan segala sesuatu. Jadi berdirilah tegap, berikat pinggangkan kebenaran dan berbaju jirahkan keadilan. Kakimu berkasutkan kerelaan untuk memberitakan Injil damai sejahtera. Dalam segala keadaan pergunakan perisai iman, sebab dengan perisai itu kamu akan dapat memadamkan semua panah api dari si jahat. Dan terimalah ketopong keselamatan dan pedang roh, yaitu firman Allah. Dalam segala doa dan permohonan, berdoalah setiap waktu di dalam roh dan berjaga-jagalah di dalam doamu itu dengan permohonan yang tak putus-putusnya untuk segala orang kudus. Juga untuk aku,
supaya kepadaku, jika aku membuka mulutku, dikaruniakan perkataan yang benar, agar dengan keberanian aku memberitakan rahasia Injil yang kulayani sebagai utusan yang dimencarakan. Berdoalah supaya dengan keberanian aku menyatakannya, sebagaimana seharusnya aku berbicara. Demikian firman Tuhan. Di hamua kadongan na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus, say dos dohita son namar porang ganup ari ganup tiki di ngulut tau. Saya harap pada jurit dohita mangalo sibolis, mangalo subia ni hajahaton na say mau taut di tonga-tonga ni portibion. Ala ragam dipakai sibolis carana. Lau mamorangi hita, mabuat do mangaitok kita, asa taula jala tapatupa ho Bartolomeo rohani sibolisi. Gabi dau hita siad debata, jala holak kita siad debata. Alanido ubaina di suarahon apostol Paulus tuhuria Efesus. Asa boy mergogo nasida, asa boy monang nasida setiap saat. Manang ganup ari, ganup tiki, maralohon sibolis, manang kuasa iblis, manang tipu muslihat iblis. Dilehon si Paulus ma tips, manang dilehon si Paulus ma pangajarion, marhite turpukta sedarion. Adong tolu na taida na niajarhon ni Apostol Paulus. Asabuhi hita mga kamunakon, paraloan dohot sibolis di tonga-tonga ni Portibion, manang paraloan na naing mga itok kita dohot akatipu-tipu muslihat na say mautaut nuaing naing mabuak kita tuulaon na so hinalomohon ni rohani debata manang tuulaw dosa, manang tuulaon na so denggan di permulot na. Na perjolo di dokibana naing mahita tugu di bagasan Tuhani. Kuat di dalam Tuhan, karena Allah lah dan Tuhanlah menjadi sumber kekuatan kita. Ikut togu di bagasa Tuhani, di sido asa boy hita, mangalo subia ni sibulis, dohot mangalo tipu muslihat ni si bolisi. Memang kenyataan di bagasan permulut tak kamangakaina. Tang umalo jaladang jumago hita habis si bolis. Bahkan taingot Jesus pe naroto tonga-tonga ni Portibion bungsay tardidi ibana nang pe diboto sibolis na anak ni debatado ibana alay diujuni dicobai sapituluhali ibana diujuni man dicobai sibolis alay tang boy tipu muslihat ni sibolisi na berhuaso di Jesus ay anak ni debatado ibana naroto tonga-tonga ni Portibion. Sianido ibana justru memakai hata ni debata mangalo menolak bahkan paingoton si bulisi asa unang diujuni manang asa unang gabi dia itu si bulisi tulomo ni rohana Jesus nang roto tonga-tonga ni Portibio. Takolani na boy tay da contoh bohati pumuslihat ni si bulisi di ngulu ni jol secara pribadi masing-masing kita jujut do gabi dipakai sibolisi dia keinginan na paling tak inginkan dipakai sibolis menawarkan asa dauh hita sia debata bahkan diperalat sibolis asa ini yang taihuton gabi ho Bartolomeo rohani sibolisi gabi ho laki ta sia debata hidupan na se keinginan dunia keinginan manusia selalu bergelora di ngulu ni jolma ditawarhon sibolis. Dohot padohan na asing pe gudang do cara ni dipakai sibolis lau mangaitok kita asa dalu hita asa unang sayhot kita mardalan mangulu di bagasan lomo ni rohani debata. Somalna na indah-indah doi ditawarhon, na enak-enak do ditawarhon. Saya selalu na indah dohot na enak tahilala gabi saya ima prioritas di bagasan mulutta gabi lupa hita dia dolomo ni rohani debata. Alai halak na togu di bagasan Tuhani, manang halak na togu di bagasan debata, jala gabe debata mangulu di bagasan ibana, di sido ibana dimampukan lau mangalo si bolisi.
Ido na taida di Jesus. Huaso hade bataon nai dohot hata ni debata laos ido dipakai la menaluhon simbolis. Huaso hade bataon na di Jesusi justru ido menolak asa unang masuk sakap-sakap unang masuk rencana ni simbolisi di hadirion ni Jesus. Asa nengido johonon na pakyota di bagasan ngulutta. Alasong natadok nakin molohola mga sahod dirita pikirata doh gugota dang taralohita simbolisi. Alay molo naung Jesus tajalo di bagasan ngulutta mangurupi hita madongani hita di sido gabi tuguro hatta gabi tugu hita mardalan gabi tugu hita mangulu di bagasan hagugoon ni debata mangalo subian ni simbolis songon nanidok nanakin di ayat 10. Berarti molo naing monak kita marporang, molo naing molak kita maralohon simbolis solukon Jesus, solukon debata di bagasan ngulutta. Ido ajaran na perjolo na dipakai si Paulus di Turpuhon. Alay bohado manulukon debata, bohado nagabi majalo debata, nagabi ibana hagugod di hita. Manang gabi ibana sumber kekuatan di hita di bagasan ngulutta. Didok ibana ma napaduahon ima marhite na totong memakai perlengkapan senjata nasian debata manang senjata rohani. Senjata rohani manang marhite na mempertahankan dirita memakai senjata nasian debata bahkan nadongdo dipakai muse lau mangalo menyerang simbolisi ima sian hata ni debata. Anggo sian secara fisik manang perlengkapan dunia manang peralatan-peralatan perang dunia dan terpakai hita mangalu simbolis. Molo taida porang memakai senjata-senjata luar biasa na bui membumi hanguskan ala yang gutu simbolis dan marlakui. Holat tu daging ni jol madui marlaku. Alai anggo maralohon simbolis asa bui mo nakita holan mga sahon memakai senjata manang perlengkapan siat debatado na bui pakyota lau mangaloi asa tuk hita jala bui monak kita di tonga-tonga ni perngunduota. Adong nomotik na onom na taida na tacatat sian turpuk nong tajahan nakin perlengkapan rohani na naing si pakyota lau mangalo sibulis di bagasan ngulutta manang dingulu si ganupari asamona kita na perjulu di dok berikat pinggangkan kebenaran. Molo nang di dok berikat pinggang kebenaran taboto do ikat pinggang ate marhohoson hati goran ina di atabata. Molo nang dipakai hohos berarti boy mahot paheanna, boy mahot ibana berlari, boy mahot ibana melangkah. Halayang go so kuat do ika pinggang na ba maul do mangalaka sotung gabi peut ido ate molo anggo nuain nian agak maul be anggo na julu adong do pe marika pinggang bayun do teh amang molo bayun ta mau to do bayun adong sada tumbuhan dipakai ka pinggang na molo dipakai berlari molo lau sikolai be pinak ka pinggang olo do putus. Molo putus sikap pinggangi nga bahaya bay. Tersoni do nang ina. Molo najulo kan rata-rata pakai sarung doa kaina. Sarung ipe harus diikat dua dengan ikat pinggang. Kalau tidak diikat berbahaya. Itu berbahaya dong molo so di. Asa molo berikat pinggang di sido boy tangguh hitam merdalan kuat merdalan jala yakin melangkah di bagasan perdalanan. Asa boy yakin hitam melangkah dan apalagi ikat pinggang natadok nakin songon ikat pinggang waing nungadong sian kulit sia didok mai sian kulit buaya kulit ini macam-macam dibain ikat pinggang nah apalagi neng dohonon na anggo marhiti turpohon alai berikat pinggangkan kebenaran manang hasitongan manang hati goran na sia debatata pakai di bagasan nguluta melangkah pasti dia akan bisa melangkah dengan baik anggo sebenar doi bana dia akan takut berjalan.
ay adong ilustrasi on na luar biasa do niano na ledang pala nadong neng sotong pelarong na tersinggung atin. Adong sahalak na punya hutang. Ala na punya hutang o ni bana, sa itu si mapikiran na, mabir may bana melangkat luar. Ala moloro penagih utangon, semertebuni di bana mergabus, dak sitong. Kalau datang nanti suruh atau bilang nanti mama enggak ada, nina mertebuni di kamar. Pokoknya asal dong majadwal untuk penagih mertebuni, dak mbui bisitong ibana laharuar si jabuna. Ala dak benar. Ala dak sitong, ala dak tigor ibana di bagasan nguluna. Asa molo halak na so tigor, dia tidak akan mungkin bisa kuat berjalan dengan melangkah. Pasti dia akan selalu ragu dan takut. Bahkan mungkin murado ibana gabi kecut molo dang di bagasan kebenaran do hasitongan. Asa songonido molo mardala kita dang di bagasan hati goran dan di bagasan hasitongan. Holan saoti kita diujuni si polisi. Pitor hatop do hita. Aitononna jala hatop do hita terjebak bahenon ni si bolis. Alai molo di bagasan hati gorak kita berikat pinggangkan kebenaran, pasti dia akan benar-benar melangkah dengan baik, melangkah dengan tegap. Dia tidak akan takut dan maibia di mana dicobai si iblis, mana songo dia pe waso dot gogoni si iblis nanaing mangarongom ibana. Termasuk do di dokna paduahon berbaju jirahkan keadilan. Sudah hitau boto keadilan. Mulu keadilan berarti dia adil dalam segala hal kepada orang lain. Keadilan berarti dia lebih menghargai orang lain, bahkan menghargai di luar dirinya. Anggo so dihargai dope orang lain berarti dia tidak adil. Itu satu kepastian. Asa molonong adil dohita justru lebih menghargai orang lain, dia akan tidak takut untuk berjalan. Alayong bohola mementingkan dirinya do, manang tidak peduli dengan orang lain, dia akan takut juga kepada orang lain. Sotong dia do non benon naau. Demikian juga halnya orang yang berjalan tanpa keadilan, dia juga akan gampang dipengaruhi si iblis, bahkan dia gampang dicobai si iblis. Alai anggo jujur, anggo benar, jala adil ibana di bagasan nguluna, pasti do dang babia ibana, bahkan kuat do ibana berdalan, dang gangguon, jala dang rayuon, jala dang godaun ni si polisi ibana di perdalanan ni nguluna. Baru berkasutkan kerelaan untuk memberitakan Injil damai sejahtera. Misi ni halak nama buan damai, pasti dia tidak akan takut melangkah. Pasti dia akan selalu berusaha membawa damai dan dia tidak akan takut untuk membawa damai. Alai yang go berencana do untuk membuat gabe persoalan di mana, tentu biar doi melangkah. Ido nguduni jolma, ido nguduni pertibion. Baru na bawa pato di dok mempergunakan perisai iman. Gabe perisai na iman, hapor siaw do perisai ibana, na gabe dipakai ibana, na gabe tameng di bana maralohon sudi portibion dang holan mga sahod diri na molo holan mga sahod diri so natalo nakin gampang do hita diserang alay molo hapor siaw tapake mangalo saluhut aha na mga naneng mga rongo pita disido di pamona kita baru menerima ketopong keselamatan dan pedang roh yaitu firman Allah mamake hata ni debata, haluaun siya debata, di bagasan nguluta, ido makamonako kita, manolak, mangalo, saluhut subian ni sibolis. Alaydang si gay tetong. Adong do ilustrasi tong dipakai na perpudion. Iba na do dang mangan, ujung na haci butuhana. Saya holan namar sahib utuhan ladang teratur mangan. Alay si didok di dalam nama Yesus sembuh. Nina bediolo sembuh. Hape na sumangat di ba namar sahib. Babahama binun dia mau lo debata menyembuhkan hape nabi nena do sahib. Di dalam nama Yesus sembuh senina. Ibana do na kecelakaan ala ugal-ugalan.
Asa molo mangasahon hata ni debata pedang roh manang podang ni todi dipakai ala horsea ibana di debata jala mangulu ibana hobar tulomo ni roha ni debata. Asa molo ido diulahon jala molo ido tahanguluhon jala molo ido tapake di sido gabi tutu tapangasahon debata tapake huaso dot guguni debata maralohon sibolisi maralohon aka godaan ni sibolis di bagasan ngulut di sido hita monang maralohon huaso ni sibolis maralohon huaso ni Portibio. Jala halak nang mamakke jala na tong mangasahon huaso ni debata. Jala na mamakke perlengkapan manang senjata siya debata. Dakulani di jodo ikon tetop ibana dungo jala jaga. Berjaga-jagalah dan berdoalah ni nanakin diturpuktai. Tergudang do songoni molo nung song nagudang perlengkapan na gabi sombong. Tarido molo adidaya na julu. Molo adong negara dua adidaya na jolo sombong na luar biasa. Bahkan selalu do digambarkan dengan sekejap bisa dihancurkan pulau ini, benua ini bisa dihancurkan ini. Ima anggo hagugun ni Portibiodoi. Alai anggo halak nama makke huaso ni debata, halak nama makke hapor siaud di bagasan nguluna, dia akan selalu berjaga-jaga. Saya totong hot ibana di bagasan hata ni debata, mangulu di bagasan hata ni debata, berjaga-jaga ibana di bagasan hata ni debata, di sido asa berguna hata ni debata. Ialah nunggu dang di boto hata ni debata anggo so dipakai do hata ni debata di bagasan nguluna. Nangpe gudang di persiaja di mana hata ni debata HP dang dipakai di bagasan nguluna, dang dipakai berjaga-jaga di nguluna, tentu dang adong gunana. Losongonido nang di bagasan tangiya. Asa ikon na tatang yakod do di sido hita gabi marsaur do debata jala gabi marguna tapake senjata na siya debata di bagasan nguluta. Aido se dia jari hita molo halak na porsea, molo halak na se mga sahod debata, ikut totong ibana berkomunikasi do debata, pajupang do debata, di sido ibana gabe di pargugui, di urupi debata, jala di sido ibana gabe tugu di bagasan Tuhani. Asadang boy hape lupa, ngulu pertangyangon, dohot ngulu na selalu berjaga-jaga di bagasan lomoni rohani debata, asa boy ibana monang maralohon waso ni sibulis. Ido na saya diajar honta jahat di Bibil tai, apalagi di perjanjian baru di pangajarion ni Yesus, na saya totong didok jaga dungo mahamu, apalagi molo di pesta apen hita selalu doi ditekankan bagaimana kita selalu siap siaga. Molo halak na siap siaga, tentu waspada doi di bagasan nguluna. Molo waspada doi di bagasan nguluna, apalagi song di tonga borngin, molo ropa nako, molo waspada ibana gabi ibana rumah biar sendiri. Tarwalami hami mga bang api galu cerita nalai si pengalaman na luar biasa do di tiki muladong di sodong apar kota Cane. Tiki pad di taresot tami di kota Cane di simpang Simadam Guarna. Saya huingot di tulus satu tahun dang mudug mau borngin. Tulus satu tahun. Dung pejamo pak pagi, dung dungo inat tabor silitonga, baru pe mudu mau, asa unang masuk kanako. Ala luar biasa moloso dungo hita. Angguarian nai, sono ko bawa tahu dia nong salpu. Borngin nai, airian nai, rak minum kopi do ibadah tibana. Halo Pak Pendeta, ini harus burju ko Pak Pendeta. Alai borngin nai ido alo. Buanon na do robongan na motik na opat talak lau manak petujabu ni pajabu. Adong may dua halak menjaga kiri kanan, hu maniuk batu mangga. Moladong na menyengkor, moladong na mereng tordilempar duduk batu manggai. Asa mo laborngin nai, moladong tabereng nung rame soni, una pula tato sotung dilepar hita. Batu mangga. Baru adong ma dua halak mengalului jalan na met-met masuk tujabu. Alai buanon na masada dan nageleng pamasukon na siya lubang na buhay masuk. Ima mabukai pitu baru dibuat mabarang. Molonuk soni nunga masuk be.
Molo nung masuk songoni perjawi penggagawi mabiar dalam sona memertabuni di kamarna. Ay 5 halak. Alay sehujaga maditiki seliling di situ lu 1 tahun. Jangan sempat masuk pencuri ke rumah. Trauma maun, trauma mau danak, trauma ina. Ta. Pasti do gabe tang tabu pakila laku melayani. Ternyata selama 3,5 tahun tak kaya masuk tu jabu. Anggo sebelum kami masuk do tu jabu panakway dongan nami padita sebelumnya. Manggoreng do muse, digoreng digoreng panakway do betolor di jabu. Asa seliling tulus 1,5 tahun dan tersonggot kami mabigi, moradong didok masuk do tu jabu ni siya nu panako na pralawi mamamerengi. Siya dia masuk, siya pitune do gembok na balgay do dipotong nin narupan. Luar biasa. Ala akadongat tahalak alas doi anggo ala gayo dang pulasoni molo alasi luar biasa hera target nasida ba mangadudui sing iduduan na songoni madipak hera na dipabor hat do si jabuni kuma ditangyak kunina tai pabor hatto na matana lao mabu si buaton jala se berusaha do ikon berhasil molo adong pe sandal jepit dipitui molo dang berhasil masuk ipe buaton na doi hera ungasadong sada ulaun na naung kepastian ikosong ni ulaun nasi. Nang dohonota ko barani kesiap siaga do berjaga-jaga. Ternyata lo pidda hami ala hulang berjaga-jaga setabi kenang adong panangkanami gudang ditikiadong 2 maranak. Manang napiga minggu na nama hami siang-siang laham marpesta dibuat sudi anak nai. Ba ada sida na persoalan pinahalo pe dibuat do asal ma boy dapotan na sida nak pedang dibutuhkan na sida orang uang nedo na dibutuhkan na paling sakit hera na kerjasama do pihak keamanan nak kasi jorani dong nanti barang pihak keamanan di son aya dong atta mergana 70 ya dibuat tolu horbona dilaporkan ke polisi polisi negosiasi tu jawi song nomai mulak matuho sada horbomi, sada ma dipanakoi, sada ma dipikiaman. Saya hacit. Asa molo berjaga-jaga, manang molo terjaga 2 hadiriota, tangadong dalam nisi bulisi masuk, jala molo ta pakai hata ni debata, gabe di sido monak kita, jala gabe di sido malua hita, jala di sido gabe tutu, togu hita di bagasa Tuhani, mangula si ulota patupa si patupota terlumubi ma di perdalanata di tonga-tonga ni portibion atong tuhatta mamadongan hita di nasar ragam ni perdal ninguluta asa diurupi jala di dongani hita di sude para luata terlumubi maralohon subia ni sibulisi di portibion amin matang yang mahita mauliati matuhan di pasat rohanami diho ala totong do disungguli hatapami Babua di perdalanan nami di Portibion, saya rongom do sibulisi nang mangaitok kami, nang manaluhok kami, mabua kami tuna solomoni roham. Alani moliate madi pasingoto hami, asa totong hami mangauhok ko, majako ko di ngulu nami, ay hodo hagugun nami, ay dang terpangasaw kami anggo diri nami, pamatang nami, alay molohohu pakai hami di sidoboy monak kami. Terlumubi mama make senjata nasyako, senjata rohani. Ido na paling ampuh, na paling gugo pakeon nami, mangalo sibulis dohot akan nanaing manaluhon hami di Portibion. Atong Tuhan nami sepapos rohanami. Asa totong merjaga-jaga kami semertangiak kami tuho diragam ni perdalanan ni ngulu nami. Di batama nami, los tangya konon nami do di bagasan tikyon nang disudi ulaw di tonga-tonga ni huriam. Say pasu-pasu, jala totong pahinom Tuhan, pataba jala pahot haporsyon nami manghutok ko. Terlumubi di ulaw pelayanan sadarion di pare-pare naneng mamuhay pos pelayanan tungas ni rohando Tuhan hupangasaw kami. Asa tordim tor di perbadia mangula di sudir nunaing ruas ni huriam terlumubi laho mangurupi kami patauhok kami pasada roha pasada pikiran dohot pasada pujian nami tuho asa tu kona marsangat jala marmulia marhite ulaun nami
Jala setangyak penuh nami do Tuhan di keluarga na menghibahkan tano na songoni bidang 1000 meter na pakyo nami na gabi ujahan ni hajong-jongan ni bagas corom Ibu Maria pasu-pasu na sida dot ya nakonna si Jeffrey asa totong marahi paso marlas ni rohay ibana di tonga-tonga ni pernguluon na doh disudi usaha na sida lau songoni nang marlas ni roha hami mangabuhoni pakyo nami lau mamuji dohot pasangapoko. Di batama nami lo songoni nang akarencana na nang sipatupan nami di pesta gotilo di tonga-tonga ni huriam tu 2 minggu na nang rodi 8 September. Homa Tuhan dapat tulus soni janda na mangukap roha nami. Asa sian nasa roha sian nasa pikiran nami pakyo nami mamilihon ala ni gudang ni basa-basam do pasu-pasung na kujalo hami di bagasan ngudu nami nang di tonga-tonga ni keluarga nami. Losoni nang dia kaya naku nami di nanang naik-sidi maka jong-jokon hapor sionna say paradi roha do pikiran na sida lau makanguluhon hatam jala mangasahon hatam di nasa perdalanan ninguluna los tangya kono nami do nang tujulom dia karuas ni huriam na tongo di bagasan parsahiton nuaing ina nami nyonya simatupang boru si manjuntak nyonya Banjarnahor boru manulang nona parulian pasaribu amang hama nurung inang naibahu boru pasaribu inang gulto boru pardede inang stores boru pajahitan inang silitonga boru samosir inang simanjunta boru siahan inang silaban boru papahan dohot akan aswagwara kami Tuhan tuko mana mangalehon hahipaso di nasi o mana mangalehon gugu di nasida lehono munang parsihohoton ni hapor siaw di nasida asa setotong marsigatung nasida tua dopamu nabadiai pasu-pasu Tuhan nangaka usaha nasida di hamamalum ni parsahitun nasida pasu-pasu nangaka tindakan na jinaro nasida asa tutui Tuhan gabi maperbuih las ni roa di nasida tujuluan ni hari nang disudirus ni huriam di namar ulang tahun kelahiran lasoni nang di namar ulang tahun di pernikahan totong do hopas atau nami nasida sahoma Tuhan nama nabai las ni roa ni nasida nung adilyo ko kajang numur nasida nam tabamu ma kajang numur do las ni roa do tay paso di nasida tujuluan ni hari jala totong sesungguhlamu nasida Tuhan mamilang-milangi sudah dengan ibasami asa sa diboto makamulatehon tu adupamu nabadiai ala ni asini roham do dengan ibasam pinatongomu di nasida los sitang ekono nami do nang ruas ni huriam na semamilehon sian nasa hapor siaon na tu adupamu nabadiai lam tabamu Tuhan asini roham do pasuasun di nasida mardabot-dabot tujuluan ni hari sa lehonomu asini roham do las ni roha di nasida di tonga-tonga ni nguluna pasu-pasu mu manang salut huriam losong ninang dia ke program ni huriam secara khusus huriam HKBP dinatongon lau madalani proses periodisasi sayhoma Tuhan na mga leon dami do las ni roha or Tuhan na patuluson na hubartolomo ni roham losong ninang di tonga-tonga ni bangso nami dinanay patupa pemilu kada sa totong mau Tuhan na mga leon dami padomo Tuhan na kananing mabay gutur rope asa totong marhasonangan bangso nami marhasonangan ganup daerah di tonga-tonga ni parnguluos si ganupare urasi hamisir na sa dosa pangalasir nami asa nang trapapaso-paso na sa mulihan di bagasan Kristus Jesus tangihon jaloloy mapangiduan nami amen. Tapuji Tuhan marhitede sian nomor 202 ayat 1 saturusna uhut papungu pilihan amplop papan pahota tu ulaon eukmene inklusif di tonga-tonga ni huriata kabe Makassar. Oh
Tapasahat mapilian na tapapungunto do panidibata martangyang mahita. Ali dibata manami na diban wagidjang hodo haroroan ni salut sila leon na denggan dot na sa libasan na mauliutus. Hupasat tami masyan na nilion mi to hami pilian nami to ho. Sa ijalo may gabiwab na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilianon pati bulo na radyo mo ditong atongan ni Huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalamutad da hami gudang ni silehon leon mito hami. Asalam grigir hami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dile one tonera de Aliyaman namin na di banwagidjang sa penurbadiya magwarm. Sa Roma Harajon, sa South Maloman ni Roham di banotongon sa na di banwagidjang. Leon matuhami si Dero ng uluan siya pari. Sa samadusa nami, sa panisa nami, di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangagom. Mulak mahmudi bagasad dami, jala-jalo mapasupasu siyan Tuhan de batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutordim.
Padalanan Yesus dijoloku, olong ditangani mano kuang, nanging oluku dosa mauku, tungsonang madalan rapana, ubotodo takas pamanungonmu, diiring-iring dodola kaki, saat rade ujung ibadalaku, taku maaf jonok dolang si patali luhapor seaku, nililianani portibion, alay dungo utatak o Tuhaku, margoko raago dalukon, upotodo takas manabuonmu, diiring-iring odola kaki, saat rode ujung ibadalaku, taku maaf jonok tulang bumi. Dalam itu unang be pasong buli luar sai togua jonok tuho unang be pasong buli luar sai togua ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe hona ma hupilit dan mi Alani togi